Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, уӕ изӕр хорз! Эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Фараст хӕрзарӕзт уынджы ныридӕгӕн ивд цӕуынц зӕххы бын коммуникацитӕ. Телефонон абырджыты ӕппӕрцӕг архайды ног схемӕ цы мадзӕлттӕ ист цӕуы сӕ ныхмӕ? Курдиатджын журналист, зӕрдӕхӕлар адӕймаг ӕмӕ хорз коллегӕ йӕ цардӕй ахицӕн телеуынынады редактор Лохты Джамбулат. Фылдӕр кӕны хӕрзарӕзт уынгты нымӕц. Ацы азы нывӕзтмӕ хаст уынгтыл куыстытӕ сты сӕ тӕмӕны. Ныридӕгӕн ивд цӕуынц зӕххы бын коммуникацитӕ, уый фӕстӕ та ӕрӕвналдзысты иннӕ куыстытӕм. Аразджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ уыдон ифтонг сты ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ӕрмӕджытӕй ӕмӕ боныгъӕд фадат куы радта, уӕд куыстытӕ фӕуыдзысты ӕмгъуыдмӕ. Сӕ архайд сын бынаты федта нӕ исӕн къорд. Ацы аз инвестицион программӕйы фӕлгӕты Цхинвалы уынгтӕй хӕрзарӕзт ӕрцӕудзысты фараст, нырма уал ивд ӕрцыдысты зӕххы бын инженерон хызӕгтӕ. Дарддӕр нывӕзтмӕ хаст сты уынгтӕ сасфальт кӕнын, тротуартӕ хӕрзарӕзт скӕнын, къӕвдайы доны канализацийы арӕзтад, рухсы цӕджындзтӕ раивын ӕмӕ фӕндаджы змӕлды нысӕнттӕ сывӕрын, иу ныхасӕй ӕппӕт хӕрзарӕзтадон куыстытӕ сӕххӕст кӕнын. Фыццагдӕр уал куыстмӕ ӕрӕвналынц паддзахадон унитарон куыстуат Водоканал-ы кусджытӕ, уыдон ныридӕгӕн дӕр бакодтой стыр куыст зӕххы бын зӕронд коммуникацитӕ раивыны фӕдыл, кӕцытыл-иу арӕх ӕрцыд аваритӕ. Ныры рӕстӕджы куыстытӕ сты фӕуынхъус хӕрзарӕзт цы фараст уынджы ӕрцӕудзысты, уыдонӕй алкӕуыл дӕр. Те мероприятия, которые у нас были заложены в рамках проектных решений, мы это все выполнили. Дополнительно у нас сейчас еще остается улица Маяковская, там часть, вот дом, который был реконструирован еще в 2014, который вот девятиэтажка, у него есть насосная станция подземная и резервуар. И, к сожалению, очень проблематичный объект. И нам было принято решение, что нам надо построить им новую насосную станцию и резервуар наземного типа. Ныр та сӕ куысты рад ӕрхӕццӕ фӕндаг аразджытӕн, куыстытӕ уал конд цӕуынц ӕрмӕстдӕр фондз уынгыл: Галайы-фырты, Чернышевский, Кочысаты Роза, ӕфсӕнвӕндаджы уынгтыл ӕмӕ Бушы уынджы фӕзилӕны. На переулке Буша ведутся работы по демонтажу старых опор освещения и монтажу новых опор освещения. Ведутся работы по улице Галаева, установка бордюров, брусчатки на тротуарах и отсыпки полотна. Кочысаты Розайы уӕнгыл фӕндагон службӕтӕ фӕфӕуынц къӕвдайы доны канализацийы арӕзтад ӕмӕ хӕс кӕнынц уынг асфальт скӕнынмӕ бацӕттӕ кӕныны фӕдыл мадзӕлттӕ. Зӕгъӕн ис, ацы куыстытӕ кӕй сты иууыл сӕйрагдӕр ӕфсӕнвӕндаджы уынгыл дӕр арӕзтады процесс ис йӕ тӕмӕны. По улице Железнодорожной на сегодняшний день ведутся работы по прокладке магистральной трубы ливневой канализации и в дальнейшем будут вестись работы по выемке дорожного полотна также. По улице Чернышевская на сегодняшний день установлен бордюрный камень и ведутся работы по отсыпке тротуаров и дорожного полотна. Иннӕ уынгтыл Уанаты Шаумяны, Дзугаты Георгийы ӕмӕ Маяковскийы уынгтыл ныры рӕстӕджы куыст цӕуы газы хӕтӕлтӕ раивыны фӕдыл. Уый фӕстӕ сӕ арӕзтадмӕ ӕрӕвналдзысты паддзахадон унитарон куыстуат Югосетстройинвест-ы кусджытӕ. Ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ӕрмӕджытӕй сӕ ифтонг кӕнынц бынӕттон куыстуӕттӕ. Завод строительных материалов от нас получил заказ по производству бордюрного камня в количестве 5000 штук. Завод уже выпустил бордюры, поэтому загвоздок, задержек из-за материалов или отсутствия их не должно быть. По крайней мере, на сегодняшний день мы такое не предусматриваем. Фыццаг уал асфальтгонд ӕрцӕудзысты Галайы-фырты уынг ӕмӕ Бушы уынджы фӕзилӕн. Уӕлдӕр ранымайгӕ уынгтӕ се ппӕт дӕр эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцӕудзысты азы кӕрон. Кокойты Анжела, Коцты Аида, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Дуджы ивындзинӕдтӕ ӕмӕ ног технологитимӕ фылдӕр кӕнынц телефонон абырджытӕ дӕр. Уымӕ гӕсгӕ та ПСБ банджы кусджытӕ радон хатт фӕдзӕхсынц ӕмбӕстӕгты, уӕлдайдӕр пенсиисджыты. Телефонон абырджытӕн фӕзынд ног схемӕ дропперство, зӕгъгӕ. Фыдгӕнджыты ӕппӕрццаг архайдӕй куыд хъӕуы хи бахъахъхъӕнын, уымӕ цымыдис кодта науӕдзхӕссӕг Коцты Зӕринӕ. Хуссар Ирыстоны арӕхдӕр кӕнынц банкон картӕтимӕ фӕлитой миты цаутӕ, дроперство, зӕгъгӕ. Ома адӕймӕгты сӕ фӕрӕзтӕ райсын нӕ, мӕнӕ закъонӕй райсгӕ фӕрӕзтӕ ӕндӕрмӕ арвитыны онг куы ӕркӕнынц, уый. Ацы схемӕ у хуымӕтӕг. Ӕмбӕстӕгтӕй кӕнӕ организацитӕ адавгӕ фӕрӕзтӕ барвӕст ӕрцӕуынц дроперы картӕмӕ. Уый фӕстӕ сӕ уый райсы, кӕнӕ сӕ арвиты фыдгӕнджытӕ йын кӕмӕй зӕгъынц, уымӕ, кӕцы сӕ йӕхицӕн ныууадзы чысыл процент. Ахӕм схемӕты хӕд райсынмӕ ӕрбацӕуынц хуымӕтӕг адӕймӕгты, банчы клиентты. Уыдонӕн ныфс бавӕрынц сӕ картӕтӕ сӕм раттыны тыххӕй ӕхца бакусынӕй, фӕлӕ ахӕм хуымӕтӕгдзинады фӕстӕ лӕууы уголовон бӕрндзинад. Йӕ иу хатт схемӕ хадисджытӕ сразы вӕййынц ӕппӕт дӕр зонгӕйӕ, фӕлӕ вӕййы афтӕ дӕр, ӕмӕ ацы хъуыддаджы хӕд райсынц, нӕ йӕ фӕзонынц афтӕмӕй. Арӕх-арӕхдӕр фӕлитойтӕ спайда кӕнынц банкон хыгъдтӕм ӕнӕнхъӕлӕджы фӕрӕзтӕ барвитынӕй, цӕмӕй адӕймаджы басайой фыдгӕнджыты цӕджы хӕд райсынмӕ. ФСБ-йы эксперттӕ радзырдтой, картӕтӕм фӕрӕзтӕ ӕнӕзонгӕйӕ куы ӕрбацӕуой, уӕд цы саразын хъӕуы, уый фӕдыл. Во-первых, всегда проверяйте перевод в интернет-банке или в мобильном приложении. Не снимайте и не переводите деньги, даже если вас настойчиво просят вернуть перевод. Таким образом, вы легко можете стать соучастником мошенников. Чтобы обезопасить себя, не передавайте данные карты и доступ к онлайн-кабинету третьим лицам. Не соглашайтесь на любые предложения подзаработать с помощью переводов. Обязательно проверяйте назначение всех начислений. Не используйте и не перемещайте ошибочно зачисленные деньги. Отказывайтесь от любых предложений помочь с переводом и переслать кому-то средства. ФСБ фӕдзӕхсы, ӕнӕнхъӕлӕджы дӕм фӕрӕзтӕ исчи куы ӕрбарвита, уӕд уый фӕдыл цин кӕнын нӕ хъӕуы, уымӕн ӕмӕ уый сигнал у фӕрӕзтӕ закъонмӕ гӕсгӕ ӕрбацыдысты ӕви нӕ, уый бабӕлвырд кӕнынмӕ. При любых сомнительных операциях незамедлительно звоните на горячую линию банка и обратитесь в милицию. ФСБ напоминает, что неожиданный перевод – это не повод для радости, а сигнал о проверке законности поступления денег. Незнание происхождения средств не освобождает вас от уголовной ответственности. И помните, своевременное обращение в банк и милицию поможет сохранить ваши финансы. Фӕлитойты ныхмӕ лӕууынӕн иууыл хуыздӕр фӕрӕз у ӕбарадон архайдмӕ басайыны схемӕйы фӕдыл фылдӕр зонын. Банчы экспертты уынаффӕтӕ ӕххӕстгӕнгӕ та сымахӕн уӕ бон уыдзӕн ӕнӕзакъонон схемӕты хайадисӕг суӕвынӕй хи бахизын ӕмӕ сӕрмагонд финанстӕ бахъахъхъӕнын. Уый тыххӕй та ут лӕмбынӕгдӕр. Коцты Зӕринӕ, Харебаты Арнольд, информацион рауагъдау. Ирон ӕвзаджы дӕсны, стыр курдиаты хицау, зӕрдӕхӕлар ӕмӕ ӕргом адӕймаг, хорз коллегӕ ӕмӕ ӕмгар. Ахӕмӕй баззайдзӕнис журналист Лохты Джамбулат, йе мкусджыты ӕмӕ чи зыдта уыдон зӕрдӕты. Йӕ амӕлӕты хабарыл рыстзӕрдӕйӕ сӕмбӕлдис Иры дзыллӕ. Уый не хсӕнӕй фӕхъуыд ӕнӕрӕстӕджы, фӕлӕ йӕ ном цӕргӕ баззайдзӕнис телеуынынады историйы ӕмӕ йе ввахс адӕмы зӕрдӕты. Лохты Джамбулаты рухс ном ӕрымысӕм нӕ уацхӕссӕг Джиоты Оксанӕимӕ. Мӕ Ирыстон, дӕ нӕртон фарн мӕ уды, дӕ амонд мӕм дӕ урс сӕр хӕхтӕй худы. Стыр зӕрдӕрыстӕй хъусын кӕнӕм нӕ коллегӕ, сгуыхт журналист ӕмӕ информацион алӕвӕрд абоны редактор Лохты Джамбулаты амӕлӕты тыххӕй. Уый ныууагъта стыр фӕд, кӕимӕ куыста, уыдон зӕрдӕты. Лохты Джамбулат ӕрмӕст коллегӕ нӕ уыд, фӕлӕ ӕцӕг ӕмгар дӕр, кӕцы алы хатт дӕр цӕттӕ уыд ӕххуысмӕ ӕмӕ зын рӕстӕджы адӕймаджы фарсмӕ балӕууынмӕ. Он всегда исправлял неточности. Он не допускал, чтобы был какой-то вот такой сомнительный источник. Он всегда уточнял. И это не раз нас спасало от каких-то ошибок нашу редакцию. То есть он с самого начала, ему не нужен был профессиональный рост, как он нужен был мне в начале моего пути. Он пришел к нам уже состоявшимся, опытным профессиональным редактором. Уый уыд бӕрзонд ӕмвӕзадыл профессионал, бӕрнон ӕмӕ йӕ хъуыддагыл иузӕрдион, хӕлар ӕмӕ ӕргомзӕрдӕ адӕймаг. Ахӕмӕй йӕ бахъуыды кӕндзыстӕм мах йӕ коллегӕтӕм. Тынг зын адӕймагыл ивгъуыд рӕстӕджы журнал уӕлдайдӕр та адӕймаг дын ӕввахс адӕймаг куы уӕд. Джамбулатмӕ уыди ӕввахс адӕймаг. Джамбулаты мӕ бон уыди зӕгъын мӕ хӕлар. Уый тыххӕй мӕ йӕхӕдӕг дӕр куыд хӕлар, афтӕ бирӕ арӕзта. Азтӕм нӕ кӕсгӕ, уымӕн не хсӕн сӕстӕ уыдис, уымӕ нӕ кӕсгӕ, йӕхӕдӕг дӕр куыд ӕмбал, афтӕ уыдис. Не вгъау кодта адӕймагӕн йӕ зонындзинӕдтӕ лӕвар кӕнын. Мӕхи фарсмӕ дӕр ӕрбалӕууыди, тынг-иу мын баххуыс кодта. Мӕ зындзинады рӕстӕджы дӕр. Нӕуи дӕр-иу мын бирӕ бацамыдта сӕрды хабӕрттӕ. Мӕ мын тынг зын у йӕ кой кӕнын ивгъуыд рӕстӕджы. Джамбулатимӕ иу рӕстӕджы ӕрбацыдыстӕм, мӕ иу рӕстӕджы райдыдтам кусын, мӕ уӕдӕй мӕ иу ран фӕкуыстам фӕрсӕй-фӕрсмӕ. Срӕстӕг нӕ уыди куысты. Уыцы рӕстӕг-иу ыл бӕллыд йӕ куыстмӕ кӕд рахизини. Мӕн ашыкури къуымӕры хъуыстайты йӕ куыстмӕ, ӕмӕ йын бирӕ фӕндтӕ уыди, бирӕ хъуыдытӕ йӕм уыдис, цӕмӕй йӕ куыстыл ӕрбада ӕмӕ йӕ куыст фӕхуыздӕр кӕна. Ивӕндзинӕдтӕ бахӕссад телеуынынады алӕвӕрдтӕм дӕр, фӕлӕ йын нӕ бантысти, хъыгагӕн. Джамболатмӕ уыдис иу хорз миниуӕг, куыд ыл ӕмбӕлдаид, уӕддӕр-иу адӕймаг афтӕ бабуз кодта, афтӕ дын баузӕлыдаид, ахӕм хъарм ныхӕстӕ дын загътаид, ӕмӕ адӕймагӕн йӕ зӕрдӕ хурфарсмӕ бадти. Йӕхӕдӕг кӕд йӕ низӕй тыхсти мӕ-иу йын куыддӕр мидӕгӕй зын уыдис, уӕддӕр ӕй никуы никӕмӕн равдыстон ӕмӕ мӕхиуыл дӕр афтӕ хъуыды кодтон мӕ Джамболат у тыхджын, куыд мын ӕддаг бакастӕй, афтӕ мидӕгӕй дӕр. Мӕнӕн тыхджын нӕ фӕккӕнджынис. Тынг уӕззау хабар у канд Ирыстонӕн ӕмӕ канд йӕ хъӕуы адӕмӕн нӕ, фӕлӕ телеуынынадӕн дӕр. Не хсӕнӕй ахӕм хорз коллега, ахӕм хорз адӕймаг кӕй ӕрсыди, кӕй фӕхъуыди. Информацион алӕвӕрд абоны Лохты Джамбулат йӕхи равдыста куыд курдиатджын ӕмӕ фӕлтӕрд редактор, афтӕ. Йӕ профессионализм бӕрӕг уыд уымӕй дӕр, ӕмӕ редакторы куыст кӕнгӕйӕ, уымӕн йӕ бон кӕй уыд нӕ республикӕйы цӕугӕ цауты фӕдыл гъӕдджынӕй дзурын дӕр. Йӕ куыст алхатт дӕр хицӕн кодта, раст ӕмӕ объективон кӕй уыд, уымӕй. Амонӕг Гӕбӕраты Иринӕ ӕмӕ Джамбулат иумӕ куыстой куыд диктор ӕмӕ редактор, афтӕ. Ирина Джамбулаты рахуыдта куыд стыр юморыл хӕст адӕймаг. Фӕлӕ уыцы иу рӕстӕджы уый уыд тынг серьезон дӕр. Сӕ иумиаг куыст гармони хаста эфирмӕ. Уыдон кӕрӕдзи ӕмбӕрстой иу ныхасӕй. Гӕбӕраты Ирина банысан кодта, зӕгъгӕ, бирӕ азты иумӕ кусыны рӕстӕджы уый ахуыр кодта Джамбулаты профессионалон миниуджытыл. Ӕвӕццӕгӕн, Джамбулаты хуызӕн ирон ӕгъдауыл хӕст ӕмӕ кады гоймӕгтӕ не хсӕнады стӕм сты. Тынг нын нӕ фаг кӕндзӕнис Джамбулат. 15 азӕй фылдӕр иумӕ кусӕм. Ирон ӕвзаджы дӕсны редакторӕй нӕм фӕкуыста дӕргъвӕтин рӕстӕгы. Ӕмӕ джы иу ныхас, карз ныхас мӕ зӕрдӕйы уӕддӕр куы баззадаид. Кӕстӕртимӕ кӕстӕр уыди, хистӕртимӕ хистӕр уыдис. Махӕн тынг бирӕ хъарм ныхӕстӕ мӕ мысинӕгты баззадысты тынг бирӕ. Лохты Джамбулат стыр хайбавӕрд бахаста республикӕйы журналистикӕйы размӕцыдмӕ. Уый бацӕттӕ кодта бирӕ цымыдисон ӕрмӕджытӕ. Джамбулат Вахтангы фырт уыд нӕ коллективы кадджын уӕнг. Уый йӕ цардӕй бирӕ азтӕ снывонд кодта информацион хайады редакцийы кусынӕн. Йӕ профессионализм, йӕ архайдыл иузӕрдион уӕвыны ӕмӕ йӕ коллегӕтӕм лӕмбынӕг ахасты фӕстиуӕгӕн уымӕн кодтой ӕмбӕлон кад. Базырты Стелла телеуынынадмӕ кусынмӕ ӕрбацыд ахуыры фӕуыны фӕстӕ. Уый хъармахастимӕ ӕрымысыд редакторимӕ куыст, кӕцы йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ уыд ӕрмӕст хӕларзӕрдӕ уынаффӕгӕнӕг нӕ, фӕлӕ ӕцӕг ахуыргӕнӕг дӕр. Джамбулат Вахтангович уыд тынг зӕрдӕхӕлар адӕймаг. Ӕз ардӕм кусынмӕ куы рбацыдтӕн, уӕдӕй афтӕ зӕгъджын, нырма уыдтӕн бынтон гыццыл чызг. Мӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, куыст кӕронмӕ не мбӕрстон. Мӕ Джамбулат Вахтангович уыд уыцы адӕмӕй сӕ иу, мӕ фарсмӕ чи рбалӕууыд ӕмӕ мын куыст хуыздӕр чи бацамыдта. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хылдӕр нӕм-иу фӕкодта. Хайсы хуызӕн текст ныффыстай, хамсы ныффыстай, хамӕй раст нӕ ныффыстай, фӕлӕ нӕм йӕ хъӕр ныхас дӕр хъыг никуы каст, уый тыххӕй йӕ зыдтам, Джамбулат Вахтангович уыдӕттӕ кӕй журы, цӕмӕй мах хуыздӕр райдайӕм кусынмӕ, хуыздӕр тексттӕ фыссӕм уый тыххӕй. Лохты Джамбулат ӕрмӕст журналист нӕ уыд, уый уыд Афганистаны хӕсты ветеран. Йӕ хӕстон ӕмгӕрттӕ стыр зӕрдӕрыстӕй сымбӕлдысты йӕ амӕлӕтыл. Куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй Джамбулат уыди Афганистаны хӕсты ветеран. Ӕмӕ хӕстмӕ уыцы рӕстӕджы ӕрцыди именно уыцы рӕстӕджы уыди хӕст, кӕд йӕ тӕккӕ тӕмӕн куы уыди, куы бацыдысты ӕфсад Советон ӕфсад фыццаг куы бацыдысты Афганистанмӕ, уӕд уый дӕр фыццаг азты мидӕг уыди уыцы хӕсты. Мӕ уыди тынг ныхмӕлӕуд, тынг карз тохтӕджы цыди. Афганистанмӕ уыцы рӕстӕджы уыди Джамбулат дӕр Афганистаны. Йӕ хорз службӕйы тыххӕй йын йӕ командиртӕ схорзӕхджын кодтой майдантӕй. Мӕ ӕрмӕст советон майдантӕ нӕ, фӕлӕ ма Афганистаны хицауады майдантӕй дӕр. Йӕ амӕлӕты хабар махӕн ссис уӕззау зиан. Мах рыстзӕрдӕйӕ хъынцъым кӕнӕм ӕмӕ мӕсӕллӕй зӕгъӕм йӕ бинонтӕн ӕмӕ йе ввахс адӕмӕн. Нӕ иумиаг хъуыддагмӕ Лохты Джамбулаты цы хайбавӕрд бахаста, уый ӕнустӕм баззайдзӕн нӕ хъуыдыйы. Кӕд ӕнӕмӕлгӕ нал у, амӕлӕм иронау, Иу хатт ноджыдӕр нӕ хъару ферттивӕд ӕхцонау. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Нӕ республикӕйы командӕ ӕвзонг лидертӕ дӕр хайад райстой Мӕскуыйы проектон акселераторы. Кӕд нӕ минӕвӕртты проект призон бынат нӕ бацахста, уӕддӕр командон куыстӕн жюри уӕнгтӕ скодтой ӕмбӕлон аргъ. Конкурсантты ӕрдыгӕй банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй уыдон дарддӕр архайдзысты, цӕмӕй ӕнтыстджынӕй сӕххӕст кӕной сӕ разылӕууӕг хӕстӕ. Уӕрӕхдӕрӕй Плиты Олегы ӕрмӕджы. Акселераторы хайадисджытӕ экспертты къухдариуӕгады бын алы бон дӕр активонӕй куыстой сӕ проекттӕ баххӕст кӕныныл. Смета проекты паспорт презентаци алкӕцы хаймӕ дӕр здӕхт цыд стыр хъусдард, цӕмӕй финалы командӕты куыст дӕр экспертон жюри растыл банымайа, уый нысанӕн. Акселераторы программӕ бацӕттӕгонд ӕрцыд цалдӕр бонмӕ. Йӕ фӕлгӕтты уагъд цыдысты алыхуызон мадзӕлттӕ, ахуырадон, хиирхӕфсӕн ӕмӕ ма экскурситӕ дӕр. Конкурсы хайадисджытӕ фембӕлдысты спорты, амалиуӕгады, психологийы, инвесторганизациты минӕвӕрттимӕ. Экскурситӕ сын уагъд ӕрцыдысты Мӕскуыйы ахӕм популярон равдыстыты залтӕм, куыд Москва, ГЭС-дыууӕ ӕмӕ Уӕлахизы музеймӕ. Уӕлахизы музейы иу мадзамӕ фӕстӕ ӕвӕрд ӕрцыдысты дидинтӕ дӕр. Конкурсы хайадисджытӕ равдыстой музейы ӕппӕт залтӕ ӕмӕ сӕ базонгӕ кодтой Стыр Уӕлахизы историимӕ. Алкӕмӕн дӕр йӕ бон уыд музейы залты йӕхиуӕттӕй Стыр Фыдыбӕстӕйы хӕсты хайад чи ста, уыдонӕй искӕй ссарын. Проекттӕ бахъахъхъӕныны фӕдыл конкурс уагъд цыд Мӕскуыйы ситуацион центры ӕмӕ ацы хъуыддаг ноджы тынгдӕр тыхдзинад ӕвзарын кодта конкурсы хайадисджытӕм. Уымӕн ӕмӕ сӕ бирӕтӕ ахӕм конкурсы хайад истой фыццаг хатт. Фӕлӕ уымӕ нӕ кӕсгӕ, командӕтӕй алкӕцыдӕр сыххӕст кодта йӕ разылӕууӕг хӕстӕ. Хуссар-Ирыстойнаг командӕ ӕвзонг лидертӕ мадзалы бавдыста проект, кӕцыйы мидис у баскетбол популярон кӕнын. Спорты ацы хуыз раздӕр тынг парахат уыд республикӕйы ӕмӕ ныры рӕстӕджы баххуыс кӕнын хъӕуы йӕ сӕндидзын кӕнынӕн. Банысан кӕнын хъӕуы ӕмӕ нӕ командӕйы куыстӕн сконд кӕй ӕрцыд аккаг аргъ куыд жюрийы, афтӕ конкурсы хайадисджыты ӕрдыгӕй дӕр. Наш проект – это баскетбольный фестиваль «Золотой бросок». Он приурочен к победе сборной СССР над командой США на Олимпиаде в Мюнхене в 1972 году. Была основная задумка провести фестиваль в формате турнир и культурно-образовательная часть. А защита состояла ситуационным центром города Москвы. Атмосфера была дружеская, приятная. За все время очного этапа нам удалось наладить контакты и общение с другими участниками, так что мы болели не только за наш собственный проект, а за проект ребят, которые также представляли свою идею на большой сцене. Хъыгагӕн, нӕ командӕ нӕ фӕуӕлахиз, фӕлӕ проектӕн конд ӕрцыд аккаг аргъ. Уый та дзурӕг у, ӕнӕмӕнгхъӕуӕг кӕй у дарддӕр дӕр финансон фӕрӕзтӕ самал кӕныны фӕдыл кусын. Растдӕр уымӕ гӕсгӕ нӕ финалисты зӕрды нӕй ууыл ӕрлӕууын. Исӕм тыхтӕ ӕмӕ дарддӕр дӕр кусдзысты ацы ӕмӕ ма ноджы ӕндӕр проектты фӕдыл дӕр. Чертхъоты Регина, Плиты Олег, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Хӕххон къахвӕндӕгтыл равдыст ахӕм номимӕ байгом нӕ хӕдбардзинад банымайыны бонмӕ. Куыстыты автор Къадзты Вадим йе сфӕлдыстады ирдӕй равдыста уарзондзинад райгуырӕн Ирыстонмӕ, йӕ адӕмы истори ӕмӕ культурӕмӕ. Равдыстӕй стыр ӕхцондзинад райста нӕ исӕн къорд дӕр. Республикӕйы ног историйы иууыл нысаниуӕгджындӕр бонтӕй сӕ иуы цытӕн Цхинвалы гом ӕрцыд равдыст хӕххон къахвӕндӕгтыл. Равдыстыты залмӕ ӕрбацыдысты аивадӕн аргъгӕнджытӕ, нывгӕнӕджы ӕмгӕрттӕ ӕмӕ коллегӕтӕ, цӕмӕй иумӕ сӕ цӕстӕнгас ахӕссой Къацты Вадимы сфӕлдыстады цы аив ӕмӕ рӕсугъд бынӕттӕ фенӕн ис, уыдоныл. Было отмечено, что Вадим по профессии, по направлению занимается монументальной живописью, но тем не менее он как человек творческий, талантливый, сегодня нам наглядно демонстрирует, что он намного многограннее, чем кажется. Поэтому мы пожелаем ему успехов в его творчестве. Я уверен, что он еще не до конца раскрыл свой талант, но стремится к этому. И я надеюсь, он еще раз нас порадует своими работами. Равдыстыты зал йӕ хуыз фӕивта, ам равӕрд ӕрцыдысты Ирыстоны ӕмӕ ӕндӕр кавказаг горӕтты рӕсугъд бынӕтты фӕдыл пейзажтӕ ӕмӕ адӕмон культурӕйы ирд фӕлгӕнцтыл фыст куыстытӕ. Цыма ӕндӕр дунейы равзӕрдтӕ, афтӕ Къадзты Вадимы куыстытӕ адӕймаджы ахӕссынц Кавказы урссӕр хӕхты бынмӕ ӕмӕ хуры тынтӕ ирдӕй кӕдӕм хауынц, ахӕм ӕрдузтӕм. Это была его инициатива. Мы нашли окно для данной выставки и с удовольствием и мы, и он организовали данную выставку. Продлится она до середины сентября, поэтому те, кто не смог пока по каким-то обстоятельствам, могут прийти, смотреть. 12 до 3 зал бывает открыт. Вы все знаете, что у него Большие монументальные работы, исторические сюжеты. Ну, вот сейчас вот вижу вот пейзажи, и тоже меня очень вдохновили его работы, очень красивые сюжетные работы, места узнаваемые. Хожу и для себя тоже фотографирую. Къацты Вадимы сфӕлдыстады ввахс кӕмӕн у, ахӕм адӕймӕгты ныхӕстӕм гӕсгӕ нывгӕнӕг иузӕрдион у иу хъуыддагыл. Уый ӕргомӕй ӕмӕ лӕмбынӕгӕй дзуры йӕ райгуырӕн зӕхмӕ, йӕ историмӕ ӕмӕ йӕ адӕммӕ йӕ уарзондзинады фӕдыл. Здесь такая камерная такая, да, вот, и зал сам по себе такой уютный, небольшой, и он как бы подсказывает, какая здесь должна быть выставка. Да. Здесь какие-то большие работы, они будут нас, на зрителей давить. Но все работы, которые здесь представлены, здесь они перемешаны между нашими пейзажами Осетии, да, и вот летом у нас от Академии художеств была практика в Чеченской Республике, вот, со студентами. И большинство работ с этой стороны, да, они написаны там, со студентами. Вот, и есть такие мысли, что вот следующим летом планируется провести студенческую такую практику, да, именно у нас в Южной Осетии. И я вот разговаривал, да, и это такая интересная, в принципе, и для нас очень интересная такая возможность показать миру нашу природу, наши горы, наших людей. Равдыст хӕххон къахвӕндӕгтыл мидис у йӕ зӕрдӕйы сӕрыстыр ӕмӕ аив рӕсугъд Ирыстон кӕмӕн цӕры, уыцы адӕймаджы цӕстӕнгасӕй дунемӕ кӕсын. Уый уагъд цӕудзӕн сентябры мӕйы ӕмбисты онг ӕмӕ аивадуарзджытӕн фадат уыдзӕн сгуыхт нывгӕнӕг Къацты Вадимимӕ иумӕ ацы уникалон сфӕлдыстадон къахвӕндӕгтыл рацӕуын. Плиты Яна, Чехойты Альдина, информацион рауагъд Абон. Национ кафты рӕсугъддзинад. Уый та радон хатт ирдӕй равдыстой зарды ӕмӕ кафты паддзахадон ансамбль «Симд» артисттӕ. Нӕ хӕдбардзинад банымайыны бонмӕ уыдон бацӕттӕ кодтой хъӕздыг концертон программӕ ӕмӕ йын знон изӕр аивадуарзджытӕ скодтой стыр аргъ. Се хсӕн уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Зард ӕмӕ кафты паддзахадон ансамбль «Симд» байгом кодта ног сезон. Концерт ӕрӕмных кодтой Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад Уӕрӕсейы Федерацийы куы банымадта, ууыл 17 азы сыхӕсты бонмӕ. Куыд алы хатт дӕр, афтӕ та ныр дӕр паддзахадон драмон театры зал йемыдзаг уыд сценӕмӕкӕсджытӕй, ансамблы аивадӕн табугӕнджытӕй. Концертмӕ ӕрбацыд республикӕйы къухдариуӕгад президент Гаглойты Аланы сӕргълӕудӕй. «Симд» гом кӕны 88-ӕм сезон. 88 азы ансамбль «Симд» бӕрзондӕй ӕмӕ кадджынӕй ирон аивады тырыса хӕссы. Сымах стут нӕ уарзон зритель, ӕмӕ ма уын ноджыдӕр арфӕ кӕнын ӕнӕхъӕн къорды номӕй. Традицимӕ гӕсгӕ концерт байгом ирон адӕмон кафт «Симдӕй». Сценӕмӕкӕсджытӕ сӕ улӕфт бауромгӕйӕ кастысты кафджыты архайдмӕ, кӕцытӕ аивӕй ӕмӕ ӕргомӕй ӕвдыстой алкӕцы змӕлды нысаниуӕг дӕр. Концерты программӕмӕ хаст ӕрцыдысты куыд алкӕмӕн дӕр уарзон классикон кӕфтытӕ, афтӕ ногтӕ дӕр, кӕцытӕ ӕвдыст цӕуынц ирон кафты аивады хъӕзныг палитра ӕмӕ нырыккон размӕцыд. Къаддӕр цымыдисон нӕ уыдысты ансамблы нӕлгоймӕгты хор цы номыртӕ сыххӕст кодта, уыдон дӕр. Аив уӕлӕдарӕс, профессионалон рухсыты ифтонгад арӕзтой диссаджы бӕрӕгбонон атмосферӕ. Ансамбль «Симд» сценӕмӕкӕсджытӕн балӕвар кодта диссаджы изӕр, кӕцы йемыдзаг уыд кавказаг культурӕйы аивдзинадӕй, грацийӕ ӕмӕ хъаруйӕ. Мадзал ссис ӕцӕг культурон цау ӕмӕ сценӕмӕкӕсджытыл ныууагъта хъарм ӕмӕ ирд тӕлмӕнтӕ. Растдӕр ахӕм зӕрдӕйы равгимӕ фӕцис концерт дӕр. Биазырты Стелла, Чехойты Альдинӕ, Туаты Давид, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд Абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм дон стӕм августы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныгъӕд, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 3, ӕхсӕвы 21 градус. Ирд уыдзӕн Дзауы районы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 27, ӕхсӕвы 16 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕн Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 25, ӕхсӕвы 15 градусы. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 18, ӕхсӕвы 11 градусы. Ирд уыдзӕн нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 29, ӕхсӕвы 2 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.